mwẹ o, ne ọvbokhan mwẹ. Ọ ghi rrie o, ughe ne ọ sẹ mwẹ yo. Ughe ne ọ sẹ mwẹ yo. Isẹ imẹ o, ne ọvbokhan mwẹ o. Ughe, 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 ughe ne ọ sẹ mwẹ yo. Baba Lamogun. Baba, baba, ọ ni sẹ nia, baba. Agbamuẹ! Ọmọ mwẹ! Ọwọ si mwẹ ye obalọ ni ye na! Ọwọ si mwẹ ye obalọ ni ye na! Ọwọ si mwẹ ye obalọ ni! Iye, iye, a gha gba nọ, a gha gba nọ, a gha gba nọ. A ghe ne u si mwẹ fi na, a ghe na khian ye le bi o, vbe dẹdẹ, vbe dẹ gbọmwẹ, a ghe na khian dia, a ghe na khian dia, a ghe na khian dia, a ghe na khian dia. Ẹ o, idọ mwẹ na nọ khian na sunu, a ghe na khian dia, a ghe na khian dia. Ita ene, vbene I gha, erriọ khian gha ye, vbene I gha, erriọ khian ye. U vbe gbe, u vbe gbe, u vbe gbe, u vbe gbe, ọ vbe gbe o, ọ vbe gbe o, ọ vbe gbe o, ọ vbe gbe o. A ghe na dia le bi o, a ghe na, a ghe na yẹn gha ye, a ghe na vbe gbe, a ghe na vbe gbe, ọ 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 vbe gbe o, ọ vbe gbe o, ọ vbe gbe o, ọ vbe gbe, ọ vbe gbe, ọ vbe gbe. Ọnise, Ọnise, ẹ na bu gbe, owẹ kue vbe sẹ na, wa ja sẹ na mọ, ju na mọ ne u biẹ. Ọ vbe gbe, ọmọ fo ma ọ vbe gbe, ọmọ fo ma ọ vbe gbe. Ọnise, Ọnise, Ọnise. Ọ vbe gbe, ọ vbe gbe, ọmọ fo ma. Wa ba yan, yan, usi wan viẹ. Uwẹ ẹ ji ma eka. Ọ vbe gbe, ọmọ fo ma. Ọ vbe gbe, ọ vbe gbe. A ghe na, ọmọ fo ma miẹn gbe. Baby, what's wrong? I don't understand. I don't understand. I don't know what happened. Why you look hard? Abu, I ma re, wẹ ma wẹ ni mẹ a? I'm not going to go see my way. I don't know why this thing is not up. I don't know. I'm tired. You woman, I don't know what's happening. Let's try. Yeah, let me try. Maybe just tired. Just romance me, touch me. I mean, just let me see. Just romance me. Let's see. Please, ekpima ya wọ mwẹ. Ekpima ya wọ mwẹ ni. Ah ah. Working young guy like you. What do you mean? Why are you talking like that? I don't know now. What happened with your head? Don't worry. Same thing. Something is wrong. I don't really understand all this. Must I touch you or do? Ah, ah, at my presence already, okay, no, my gbene. Okay. Okay, suck my nipple, Derioma. Egbe wọ mwẹ nẹ. In fact, I'm no longer in the mood. What's happening to me? Okay, let's try one more time. Esi ni nọ, I na miẹn wẹ iwinna, egbe mwẹ ya, as in, egbe wọ mwẹ nẹ, sẹ mwẹ ya re. Ya na wọ sẹ mwẹ ne iran mu nẹ, egbe iran na kpa egbe, because I don't really understand all this. Please. Even me sef, you no even understand me so. I've tried so hard. Yeah, now. Let me tell you what now. Ọmọfọnmwa, oke ma na vba egbe, ugbugho do ọ khian. Oya, a ya dinmwi vbe ọmwa. Ọmọfọnmwa, u na yin mwẹ, uwẹ mwẹ gha yin mẹ. Ọmọfọnmwa, u na ya mu mwẹ otọ, u na mu khiẹn. Ọmọfọnmwa. Ọmọfọnmwa, ihoi, ọ wa dia de bi o. Ọmọfọnmwa, a gha gban nọ. Ọmọfọnmwa, ọ gha bu ne agbọn ya rhiẹnrhiẹn, ẹ agbọn na khọ ruẹ sẹ Ọmọfọnmwa. Okpia ke okhuo ta khian ya sẹ enu Ọmọfọnmwa. Ọmọfọnmwa, emwi ne ọ da ruẹ sẹ, ọ ya ha vbe otọ. Ọ gha gban nọ, Ọmọfọnmwa. Ọmọfọnmwa, ọ gha gban nọ. Iro ne uwa gba rrie agbọn gha ro gha ro, uwu gha ro ghi gie. Erriọ gha ya Ọmọfọnmwa, erriọ gha ya ye nuẹn, ọ sẹ nuẹn vbe owiẹ, ọ ghi gha sẹ nuẹn vbe ota, ọ gha sẹ nuẹn vbe avbe ẹyọ rre. I gha ya Ọmọfọnmwa, vbene u ru mwẹ Ọmọfọnmwa, erriọ mẹ ọ ruẹ o, erriọ mẹ ọ ruẹ o. A gha sẹ, a gha sẹ, a gha sẹ, a gha sẹ. A sẹ nẹ, sẹ nẹ ye. Ọ mwẹ egbe, ọ mwẹ egbe, a sẹ nẹ, sẹ nẹ ye re. Ọ mwẹ egbe, ọ mwẹ egbe. Dọba ne wẹ ne I ya mu irẹn yi igho Ọmọfọnmwa. Ne ima ya mu ẹn. Baba, imẹ nọ wẹ iye. Ah! Iye ma wẹ ghe gbe. Iye! Ẹ, gbọgbọ o. Wa ghi yi. Wa ghi o. Wa ghi o. Why? Ọ vbe na fi nẹ. Ọ kha wẹ fo, ọ kha wẹ fo, hẹn. Ọ na wu ẹmwẹ na. Na fi nẹ, ọ kha wẹ fo. Ẹ ma gbe mẹ ẹmwẹ na. Wait, wait, I'm actually the problem. Who am I the problem? Who is now the problem? Even if I try, dog, eh? I'm not the problem. You owe me an explanation. Better go and look what's wrong with you. Honestly. I will not understand. Who know the problem? Of course. How? I don't know. How were you Ekpagbe? Why were you Okay, Ekpagbe abi? Who Ekpagbe? No problem. Fine. Imẹ kha mu wẹ ma, ya gualọ, why there is anything you've done wrong or anything wey or something, I don't know. Ya gualọ or you come and do you get? Let me burst your brain. You near Okpagbe. You better go and look for what's wrong with you. Where ya? Because I'm okay. Oh, yeah, yeah. Why yeah? Oh, why me yeah? Okay, me think what situation again now. My friend, I'm okay. Do you get? You are cheating on me. So my job. Wait, are you cheating on me? Am I cheating on you? Really? Are you seriously asking me that question? If I'm cheating on you? Oh, it matters, sir. It no matter anything, but why I cheat on me? Like, okay, mẹ te wa rrọọ vberriọ, ne ya find out nọ mẹ. Okay, mẹ te wa rrọọ vberriọ. Really? My friend, go and look for what's wrong with you. Yes. Imagine.